Хӕдарцаты Аслӕнбеджы равзӕрстой бюджет, хъалонтӕ, исбонад ӕмӕ кредитон куыстуӕтты комитеты сӕрдарӕй. Республикӕйы парламенты ӕвдӕм ӕмбырды йӕ кандидатурӕйы фарс рахӕцыдысты 57 депутаты. Боны фӕткы республикӕйы бюджеты фарстатӕ, йе фтиӕгтӕ ацы аз фӕфылдӕр уыдзысты иу миллиард 357 ӕмӕ рдӕг милуан сомы. Уый федералон бюджеты хардзӕй. Уыдонӕй 646 ӕмӕ рдӕг милуаны нысангонд сты фӕллой хъахъхъӕнынады хъуыддагмӕ фӕкӕсынӕн. Бюджеты хсӕн субсидиты бӕрц у 482 милуаны, уыдонӕй 336 ӕртӕйӕ авд азы онг сывӕллӕттӕн фиддонтӕн, 85 милуаны та ӕртӕйӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сабитӕн фиддонтӕн. Предлагается утвердить основные характеристики республиканского бюджета на 2022 год. По доходам 53 миллиарда 19,2 миллиона рублей, расходам 55 миллиарда 846 миллиона рублей, дефициту 2 миллиарда 821,4 миллиона рублей. Законопроектом предполагается увеличение расходов, в том числе на выплату заработной платы работникам государственных органов и казенных учреждений, помощникам депутатов Государственных Думы и сенаторов 43,6 миллионов рублей, выплату заработной платы работникам бюджетных и автономных учреждений на 434,9 миллиона рублей. Отмечу, что за декабрь работники бюджетной сферы будут выплачены заработная плата в полном объеме с начислениями. Ацы азы дӕс мӕйы ӕфтиӕгтӕм гӕсгӕ бюджеты ӕххӕсткӕнынад у 40 миллиард сомӕй фылдӕр. Уый афӕдзмӕ нысангонд бюджетӕн у йӕ 80%. Ныры бюджетмӕ ивддзинӕдтимӕ дӕр депутаттӕ сразы сты.